Kaham tabung no long ni samurok khaibai mami rok songbai tui rok khokbai tabung no ri nani hina asukjak ang norok phunungnai bwthai rok saka hingke narani bidino saya saknai tongdi mori i sikango singmani rig jaiga kho amsukse kisate ase tako a ferok bo sakak jaiga ko ri bahan bo khaya kunui kunui kesak samung thaitak na hanai ang to polang ni rengya ba pola sapano taknani hinui singui na haka haipano tabu taknai hingke saimanai bwthai berjaknai bahai bernani saimya ko wansugui tongo ang ri bwthai saipuru hingke ang norok phunungnai bahai ke sai norok nai tongdi haipano baksa pola sapano se baksa rengya tongo yemon bagino rengya hingke srungui mano abona bidino bidino nai tongnai rok skit khayawai naidi hingke norok saimanai ang ri bahai ke sai ri bwthai Jawa kamu pura itu kan hanya marah waktu sana nih baru no